sithi we are married for life, life is Jesus. uYesu uthi I am the way, the truth and the life. When you say we are married for life, that means sithathele ubomi. Uba uYesu makade kuye sihleli kobubomi obunguKristu. Amen bazalwane. Asidivorce. Sithi phansi nedivorce phansi. Phansi nedivorce phansi. We are married for life. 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 Hallelujah. Yes. We are married for life. Amen. Sikhe sibonisana. Into ba yonakele emakhaya anje. Yonakele kodwa divorce ende. Yosiyami. Konakele abethu Thixo. I hate divorce. But why kulula in these days ukudivorce anyhow? Ibithi Bible ninyamezelane. Utsho pha ku-Corinthians. Nisenziwa luthando. Kutheni ungakwazi ukunyamezela umyeni wakho? Nkosi yami. Mayibonke Nkosi. Sinoxanduva ke singomama into yoba sikwazi ubanyamezela abatata. Awukwazi ukunyamezela ungekho kuThixo. I-grace yokunyamezela siyifumana kuThixo. Mayibonke Nkosi. Hallelujah. Sine-theme apha endifuna nwabisa usinike usifundele yona phaya. Ethi umfazi onobulumko uyayakha indlu yakhe. Hallelujah, home builders. Hallelujah. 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 Home builders. Hallelujah. Hallelujah. Suitable helpers. Hallelujah. Amen. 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 Uyakha kanjani indlu yakho? Amen. Number 1. Zawuthetha nge-communication. Amen. Amen. Indlela yokuthetha pha endlini yakho mayibe nokuthobeka. Indlela yokuthetha pha endlini yakho mayibe nesithozama. Indlela yokuthetha pha endlini yakho mayoyike uThixo. Uyayazi ukuthetha kuyachitha, kuyakha. Ithi iBhayibheli phaya kwimizekelo ithi ulwimi olu can build or can destroy. Ithi ke uyawutya isiqhamo sayo. Isiqhamo yinto oyenzayo ngalo. Wenza ntoni ngelwimi eli lakho olikwe uThixo. But ngoku siyaxelelwa apha into basizowakha thina. Sakha ngantoni ke? Ngomlomo wethu. Uthethe ngento uThixo esecebeni lakhe. Uba uyamkhumbula uThixo wathi kuJeremiah, ndakwazi usesesibelekweni sikamama. Uthi ndakwazi ungumprofeti. Nawe kumele uthethe icebo likaThixo ngomyeni wakho. Uthi bawo, let your will be done ngomyeni wami. Uthi icebo lakhe, icebo lakho Thixo malikavinjwa ngomyeni wami. Uyabona uyomnceda apho uzomkhupha. Makangathi xa linxilile pha uthi nali linxila. Andithi uyakhanga lo mlomo. Nawe xa umane uthi linxila uzawuba linxila wesi. But suthethe ukunxila. Suthethe ukukrexeza kwakhe. Suthethe ukungahoyi kwakhe. Thetha lento uyifunayo ngomlomo wakho. Siyadala ngemilomo yethu. There is power in our tongue. Amen bazalwane. Amen. Kukhona amandla abekiweyo elilumeni lethu utsho phaya umzingeliso. La mandla kuxhomekeka into yoba wena uthetha ukuphila nawe uthetha ukufa endlini yakho. Ifana ukuzakhulisa abantwana. Awunothi abantwana bakho uthi sisibhaka. Usisile lo mntana kefa. Umenza ngeva wes. Because
uzali uyadala ngomlomo wakho. So i-communication ibalulekile endlini. Into yoba noba kukhona ungavisisana endlini but wena wagada amazwi owathethayo nomyeni wakho. Ngoba amazwi you cannot reverse. Uba wathethile uzawudibana nawo. Uba wathethe ngo-2025 uzawudibana nawo la mazwi esenzela ngo-2029. Uxa kuba kuthini kwanje kanti ngala mazwi owathethayo wena. That's James. Yes. James chapter 3, verse 5. In the same way, the tongue is a small thing that makes great speeches. But a tiny spark can set a great forest on fire. And the tongue is a flame of fire. It is a whole world of wickedness, corrupting your entire body. It can set your whole life on fire, for it is set on fire by hell itself. Sure. Neniva bazalwane. Andizuyiphinda nanze. Uyithethe. Phaya kamizekeliso uyichaza. The tongue can bring death or life. Those who love to talk will reap the consequences. Yeah. You reap the consequences. Uvuna okutyalileyo ndisitsho njalo. So uba utyale ukulunga kulaa ndoda yakho wathetha life. Ngokuyibonise uthi Thixo lona umyeni ngowecebo lakho. Yenza into ngayo lewondalele emaphakathini. Ungayithethile uyibonayo. Amen bazalwane. Amen. Ifana nento yoba umyeni akhe uzawuthetha nawe. Indisokolise kakhulu nami. Into yoba ndingakwazi umva uthetha uthini ndicinga uthetha ukuthi. Nike nive loo nto. Into ucimba hayi uthetha ukuthi kanti wena uthi. Enalomkhiba ufuna sibana nyusa lapha endlini. Kanti wena umverongo. Thetha nge-communication andithi. So ifuna ke ngoku into yoba into xa ungayiqondi umuzi ukuthi ndafuna mina uthetha uthini xa usithi. Because of izinto ndizipesiva wrong. Enye into ndikhule ndinendlela yami yokukhula. Izinto ndizipesiva ngendlela yami. Sonke andithi bazalwane. But ke ngoku apha emtshatweni ifuna izinto ukwazi uziqonda uba bethethiswa yintoni. Uthetha uthini xa esithi. Ungavele ugalawele ucinga uba hayi uthi kanti uzomosha. Into ezininzi bazalwane. Ke niyibone loo nto? Wandinceda uThixo ngokwazi into yoba mina uthetha uthini xa usithi. Ndiphendule ke ngoku according into endiyimameleyo ndayi-understanda. Amen. Because ndikade ntoni ulwimi. Masigqithe ke bazalwane. Niyivile into ye-communication. Into yoba thetha le nto uThixo esentliziyweni yakhe ngomyeni wakho. And thetha nawe le nto uyifunayo ngomyeni wakho. Awunothetha isibhuxi apha. Uzawuba sisibhuxi impela. Amen bazalwane. Silungisa uthethwa ke ngoku. Ithi ke ngoku another one. Elandelayo to respect your husband. Siyakha mos. Ngamacebiso into yoba xa usakhaya wakha njani. IBhayibhile yasiyalela phayana into yoba let us respect our husband. Ephesians chapter 4 ndazibhala phayizantsi. Iyasho into yoba masibathobe. Respect your men. How to respect your men? Amen. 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 Yes. Indlela yothetha. Okay, sesiyishilo number 1. Enye respect. Yes ma. Indlela wenza ngayo. Hey? Nike nimbona ufasi xa nechi. Ufuna sekade ngiyevu lesenza nje. Umbona ma Nkosi. Kakancedakala. Aphakama umfazi ebengathi apha nguye yedwa ohamba phezulu. Aphakamele indoda yakhe. Ngoba nomyeni mhlambe ehola imali encinci kunawe. So ngoku sowunguwe ngokuqabathalayo apha endlini. Respect your man. Mhlonipha umyeni wakho. Ubekwe nguThixo with a purpose.
kulaa ndawo uordeyinwe nguThixo as-a-head. Akenziwa mntu, akenziwa nanguwe, akenziwa nangumzali wakhe, but wenziwe nguThixo wapha kulaa level yobuntloko. Amen bazalwane. Yes ma, uzawutsho nawe. You listen before you respond. Yeah. Yes, you listen before you respond. And nokuresponda kwakho kube positive kwakhe. Ungarespondi into yoba uzawuvele kanti uzogxeka. Uthi hayi wena ndiyakwazi kuhleli uzawuthetha loo. Uyayibona loo nto? Okanye umshikelele sathetha uvele umshiya apho umbonisa uba nje awumkhathalelanga. Mbaka isicaba uyaphuma uyahamba. Yes ma. Enye into mama ebalulekileyo njengoba eyinhloko nje ningangavani uyibona uba le nto aza nayo ingaba yingozi apha endlini kodwa uyamnika indawo yakhe. Yes. Uyayivile leya? Mhlawumbe kuzawuthi utata ekhaya, masiqale ngokuthenga imoto, bayazithanda imoto. Ubuqonda uba wena ufuna kwakhiwa apha endlini. Awunamzi ngihlala emrentweni ngenza umzekelo. Okanye ngihlala ekhaya khulu. Andikabi namzi. Uqonda uba hayibo singaqala kanjani ngemoto singekabi namzi. Abethi le ndifuna imoto. Uyabona imoto sisoloko sihayika sikhwelisa abantwana akubekele zonke izinto. But ufune kuthobe. Ningaxindelisani. Inhloko yekhaya. Yes ma'am. Benizothi mama kubalulekile umuntu ongutata ukumnika isidima sakhe sobudoda kuba lonke iyabachaphazela abantwana. Injani? Unyanisile mama. Uyabona apha ekhayeni abantwana bajongile niqwemba-qwempana. Bajongile nendlela ophendulana ngayo apha ekhaya. Andike ngokutyala ntoni kwabantwana emtshatweni. Le many generation nayo sizawuba nemitshato yabo. But ngoxa beyibona apha kuni umntana uhlala nani apha nowabini. Ujonge nini into yoba niwenza njani umtshato. Hey, usiyama. Na wena ubangaba aniwenzi kakuhle umtshato nisibulele esasizwe. Aba bajonge kuni naba bazuba nabo umtshato bazathi hayi ubumtshato into nje ubona sebengayifuni. Now that is why ufuna egcine nalento nezigays abantu they see into yoba there is no mtshato. Manje abantu baresethela kwigays ngenxa into obona apha ekhaya uba hayi there is no mtshato. Asoze tshata naye. Anditsho uba bonke nditsho kodwa some of them. So bazalwana masiwuphotre umtshato. Abantwana bethu bawurhalele. Bathi xa bejonga apha endlini yabona abantu abakwaziyo abantu ahlala nabo apha endlini. Thina sikwazi xa umhle uphaya asiboni but wena abantu abahlala bajongile abantwana. It is very important into yoba xa nina nisendlini ubutata kayenzi wena. Because bazathi umama kodwa wayephi. Bayajonga abantu bayabona uba umama uyaphi. Uzabona sebesayida nawe bathi mama utata uzaba right. Mama masike sithandaze ngotata. Because bakubona uba ungumama othembele kuThixo. Umama ongaphendulani naye. Athe kwehla uvala uthetha apho. Mayibonke Nkosi. Besisathela ngantoni? Respect. It is very important xa ungumama endlini. Number 3, support your husband. Bebona ke xa usupportayo abanye abantu abaninzi baye bacinga uba yinto yokumsapota mhlawumbe zawuthini xa kukhona imigidi. Xa kukhona imingcwabo yasapota ndenza umzekelo yabona. How do you support your husband apha endlini nihleli nobabini? Amen. Yes ma. Uxhasa imibono yakhe naxa esiva kabuhlungu umkhamfathi. Okay. Uxhasa siqala ngalo mbono. Uxhasa imibono yakhe. Ithini ivision yendoda? Uthi xa ukhangela le ndoda ufumanisa uba ngunoteksi ne? So ngokujengoba ngunoteksi suyi-undermine laa vision anayo. Ubona yena nee-millions ngalana ngokuqhuba iteksi.
wena support ngokwaqhuba iteksi ba uyabona ke mina mthembe yazi ngoba kube ne-strategy esinje aba basukela bayamthatha exesha usalindile pha ubathatha babeke uyabona uba uyamsupport umnika amacebo uba uyabona ngoba singake siyitshintshe le taxi yethu because hey pha uyakanye itrip ukuyothola emthatha ubuye kanti kungakho mhlambe uthola abantwana besikolo ufake wenze into i-school bus uyabona now you are supporting into ba ayibone le nto yakanayo hayi uyi-undermine ngoba nakwena umtitsha ngoba nakwena usezi-ofisini u-undermine leya you support the vision of a man of your husband. Amen bazalwane. Omnye yes ma ukuthi asincede mama uThixo okokuqala ube ne-understanding yokuthi xa ufika emtshatweni you are not there to compete, but you are there to complement each other. Amen. Elizapho ma haleluya. Kunale nto ke emtshatweni fumanisa ba kuyakompethwana kulo uthi hayi mina ngiyami imali ndizawakha umzi wami hayi wena thenga imoto yakho weva wena wenza ntoni ngemali yakho wena yenza ngabantwana bakho yenza zisimali wena yakho ufumanisa uba uyisebenzisi le ndoda apha ibhatala irent yale ndlu le ndoda ihoya abantwana esikolweni le ndoda iyagrosa apha endlini wena it's all about you sithengele impahla sithengele yonke into le utya what wenza yonke into le ngeyakho imali. Do you support your husband? No. Now, now when you compliment uza nantoni nizidibanise together aba babili mababe banye. Ukuba umyeni uza ne-10,000 wena uza ne-15,000 kumele idibane le mali ibe imalini 25,000 eyaphi eyalapha ekhaya. And then ngale mali ifune ke ngoku into yoba nihlale phansi nenze ibudget yasekhaya. Ungothi hayi kudala ndisokele and mama ngwanifundisa nzima uyindoda yakwenza ntoni indoda yimi mayibonakala ibhatala 1 2 3 1 2 3 ndiyeke mna ndihamba imali hayi bazalwane apha kwenza umntu omnye uthi uThixo mababe banye. Why uzasapharethwa imali emzini wakho? Why uzasapharethwa imali emtshatweni wakho? Uzohlula okuhlanganiswe nguThixo uthi ubawo aba babini mabangahlulwa nto. Imali yinto ndithi why uzahlulwa imali? Why uzafihla imali wena uyena angayazi noba urhola malini? Okanye wena usa i-5,000 kodwa uyazazi uba urhola i-25,000. Ulisela ubile because uThixo ukubonile. Uzathi we xa kusenzeka izinto apha emtshatweni kanti baba busisele okwenzayo. Compliment. Xa ngabe utata ufuna ukuba niqale ngemoto wena ufuna ukwakha yithoke mhlawumbe i-priority yakhe mvumele. And then uthi ke ngoku next ke myeni wami sizawakha ndithi okay sibhajethela ntoni ngoku ukwakha so that nibe khona a common understanding. Amen bazalwane. Yes Nhle. Ndizawuthi mama kule nto yokukhompitha kwiinto zemali ngelinye ixesha because zisuka wena ngoku nawe ufuna kuyokwenza iproject kowenu but akho sidingo sayo. Akho sidingo sayo. Nisivile bazalwane. Sithetha nge-support lapha. Support your husband. Omnye Zinhle athi ngemali yakhe yena uyakhe ekhaya afika zothi hayi uyalazi ikhaya lam ndiyokhama ekhaya. Ayokha kokwabo abeautify kokwabo kube kuhle angawoyi lo la sekuthixo amizile wona. Yho. Naye ke ngokumyeni uyankukutheka uzawuthula amadoda ayathula kanti ulimele umbone phuma phandle kanti ulimele because wena you control your money, you don't control our money.
Niyandiva bazalwane? Ufumanisa uba omnye umama apha ufike utata eprogressa ne mhlawumbe sike nomzi sike nentontolo and ndiyabona uba lo tata uyakude ufike wena uzomdobalalisa pam uzocima the spirit of distraction Fire extinguisher. kodwa uzowakha kodwa uzoba yihelp but wena ngoku ufuna imali ze-weave ufuna imali zamazipho ufuna yabona zanto esibiza kakhulu ufuna ukhutshwa uSusan City ufuna oni nani it's all about you ngoba ubona uba nomyeni uthethe nemali athi senemali uthi hey mhlawumbe engenile imali yaninzi uthi ayothi masike sesikhuphe siyabe kodwa umfazi uzowakha first things first umfazi onoqala ngokusikhupha niyotshona ngaphaya ePortchester niyotshona ngaphaya niyotshona le ePort Edward niyotshona ngaphaya ePE zibaleni zonke izindawo uqale ngokusikhupha kodwa apha ekhayeni akhona engizopheka nakwesho mina wazi wami akhona ebhedi le akhona ani umfazi bazalwane sizowakha namakhaya sizowakha uthe apho ngabisa uThixo uzawusibuza uba wenza ntoni siyaye entanjeni lungisa abantu engakabuyi uYesu uthi Thixo khawundincede ndenze ubuyazazi uba wena ufike wamtshabalalisa indoda yomntu yokuthi Thixo khawundincede ndikhokhule again ube ne-strategy zokubuza abe ne-success amen bazalwane omnye ufumanisa uba ulandelwa sispirit sokuhlupheka poverty uyongena kulo mzi ufika nawe kuba poverty into zalapha ziyafa ifuna ushekishe uthi unobisa jonga apha kuwe kutheni kunje ndikhona kutheni kunje uthi wakuzirealize uthi Thixo khawundincede uthenga ndilandela kuhlupheka kwasekhaya spirit of poverty asiyi kwabanye abantwana sizowakha sizowulwa sisemfazweni sikwi-warfare bazalwane mayibonke inkosi haleluya mandigqithe now kube khona number 4 trustworthy faithfulness wakha ngokunyaniseka emzini wakho akambi umfazi omxoki othethwa umvethetha nje bangozi weliqemba uzophikisa yonke into yakhe nje iyakheka apha emlonyeni wakhe uphuma ubuxoki akakwazi nje ukuthetha into straight uba inje ithi iBhayibheli uyisiwe amaxoki ubani ucimeke ngokuthi uzakwazi ukulwela kwezinto zakho kodwa ukwecala likaSathane lokuxoxa yiba faithful to your husband yiba faithful kubantwana bakho ube faithful nakubantu bonke kwi-community nasemsebenzini nabi yiba faithful wena because bazalwana jonga awenzeli bantu phese wenzela uThixo oko ukuyika uThixo bana xa faithful usekusoyika uThixo into yoba undijongile ongabonwayo othi ihlo lakhe likhona ezindaweni zonke likhona ngamaxesha ngoku ndixokayo ndiseba ngemali undijongile ewe uthathe la nutrition yapha esikolweni nezaphina butter nesasonka uthathe wena uyidli lapho kodwa khona umuntu ophileyo la nutrition uphile you are not faithful ngoba naku wena une-access yoba hayi ndilapha emsebenzini I can do ndingayithatha le nokhona ozandibona kodwa ayenzelwanga wena yenzele wena la ayoyakho yabantwana wayinto kuzawuthatha izipayisi zaphana uhambe ephekwa ngazo zabantwana ozipheka ngazo endlini apho sakha ngokunyaniseka amakhaya ethu akheka ngokunyaniseka
ukunyaniseka ngoba thina qala sibe faithful. Amen. Ndiyaneqaka. Enye ke ithi be kind and loyal. Iba ngumama onobubele emzini wakho. Abantu xa bengenile ube nesmile. Ungonqeneki imali uba hayi. Xa bengenile okay pha wazalwana. Umuntu makave imali womfi xa efika kuwe. Sasikhule thina kuthiwa umama wesikhuphu usisikhuphukazi. Umama nje ukhule nje kungumuntu onobubele. Othanda umuntu wonke nobunjani. Okwazi ukuthi hayi umntana amaphupho. Omama bana namhlanje uyambona umntana wenza irongo athi ayingowami. Athi ayingowami. Kodwa uyambona uba wenza into erongo. Awukwazi ukuthi hayi mntanam le nto izawumhoza. Ilikusasa lakho lizawumoshakala. Kodwa uthi ayingowami. But be kind. Ube ngumuntu onobuntu. Kuthiwa ubuntu yinke. Yebona umuntu uphelile lapha phandle. But thina ke ngokuthixo usibizele uba masakha amakhaya ethu sibe nobuntu. Ufumanisa uba uyangena kwanobani thina sisakhula uba kungeniwe ekhaya nanzazi bafuneka ndiphakame ndenzele umama obani iti wayenganga umuntu engasiphunganga iti okanye engaselanga ijuice. Akunjalo nomama abadala? I-kindness and hospitality. Uba kwakho umuntu noko makahambi engaphunganga. Mahambi umuntu engaselanga noba idrinki. Noba uphe iapile, noba uphe ntoni, but laa nto shows into yoba i-hospitality ne-kindness. Amen, bazalwane. Another one ke ngoku apha endizayithetha ngayo i-commitment. Yokugqibela ke ngoku leyo. Zininzi but ndifuna ukubona ixesha. Be committed entweni oyenzayo. Uyayibona laa nto okwenza nje. Umzi wakho mhle mos ne. Ube khona amaxesha ngenye ixesha uqonda uba uyonqena uklina. Andithi akhona amaxesha njani? But ube khona amaxesha uthula zonke eza nto wenza i-spring cleaning. Uyaybo? You are committed into yoba lo mzi wakho mawuhlala uklini. Itsho le Bhayibhile phaa ithi abafazi abancinci masibafundise ukusebenza emizini yabo. Nandithetha into engekho ezweni. Amen. Ufumanise into yoba funeka ube committed kulo mtshato. Wawenza i-vows mos wathi ebubini nasebumnandini. Side sehlule ufa. Andithi natsho njalo nabazalwane? Now, uba committed noma kunjani. Be committed. Suba uthetha i-divorce ngalo mlomo. Kodwa Nkosi yami Suba nsithi hayi ndizakushiya mna. Wena ndihamba lo magama. Mawungaphumi emlonyeni wakho. Uyazi umyeni wam usathi xa sigqiba kutshata wathi thuthi igama le-divorce apha endlini noba sixabana kangakanani masingazesilize. namnyama. Because uyalibiza uyaku-invite udivorce. Kaloku isishilo sathi there is power in your tongue. Ukhona amandla elimini lakho. Amen, bazalwane. So be committed. Ungumama uzazi uba ungumama othandazayo. Ube committed emthandazweni. Thandazela le ndoda. Thandazela abantwana bakho. Mayibonke inkosi. Amen. Ayibe committed ecaweni kuphela. But ushiyeke umdaka apha endlini. Ushiyeke unuka apha endlini. Be committed apha. Kulapho uThixo ehlala khona apha. uThixo waqala ikhaya bazalwane before aqala ibandla. Be committed. Awunokuhamba ube mhle kanti ushiyeke umdaka endlini. Abethi. Uyazi amadoda ayithanda into eklini. Noba thule kodwa ayayithanda into eklini. Wena uzawubetha ngalaa ndlela obetha ngayo kodwa uzawuthula umntana abantu akazuthi uba khawuklina. Although bengakwazi uklina bona abakwazi bangcolisa yeke bayakwazi netawuzi bashiya phaa ngozingakhanyanga bashiye phaa. Wena ukhona uyihelpa thatha eza-underpant nezatawu zineke phaa. Thola uyobeka. Nezibona ezawurefreshe phaa emnyango wakhulula washiya phaa. So ukuthi
uza uyihelpa. Wena uyazi umise i-order endlini yakho andithi thatha ezabefika zaza ukuzibeka khona uloba ithethisi mase bangona izawunyusana ngelo lifu athi ungazithathi wena uthi ayisho sam uthi uyayiva nje ninyusana ngerifu apha endlini umntu xa enongena zirifu nide nibile kangaka yintoni uklawusi uyishiye phaa xa elalayo phaa ecala kwebhedi. Yeza bazalwane uthi unqaphe ufuna uthini yilaa kawusi qha bazalwane engezithatha ikawusi uyifake kwi-washing machine khona into ezawusuka nabazalwane ayilibele uyihelpa uyisilibele uhelpa imanini bazalwane veze sikhule thina kuthiwa ihelpa ngabantu abaphansi mosibejongelanga phansi but ngabona abantu abasebenzayo i-helpers njengapha endlini yakho ufumanise uba i-helper yiyo-thula ii-curtains i-helper yiyo-hlamba ingubo i-helper yiyo e-ayinela iimpahla zenu yiyo ehlamba iwashini yiyo ephekayo ubhildo uza i-helper neva undermine laa mntu uyayifinishe xa engekhoyo yikele mama uyayifinishe uba ngadadam I can't make it mamela nje masekuloo ndaba yo-anti sesilapha ufumaniseke ngulaa mama ngulaa madam akho committed ne ndithathele ne-commitment ufike wena walokuvela emsebenzini ngumadam wakhe lafo kulaa sofa bebhizi no-TikTok bakho no-WhatsApp bakho neento zakho zonke u-anti nako uyawuvovela umyeni wakho Monakalo ngaka. nanku u-anti ithatha i-underpant zomyeni akho nanku anti engene erumini yakho ekwendlulela hayi baza uyihelphe njani ufumanise into yoba nakulaa ndlu mhlawumbe benenze nenkonzo notata phaa ezataweli zinezento ngamanyuvunuvu shiyapho ola yonke loo nto wenza njalo mfazi mamela ke yabona ke kuthiwa umfazi yakha indlu yakhe ngonobulumko umfazi oyichitha indlu yakhe sisiyatha bubuyatha intoba i-underpant yakata yomyeni nakho neyakho iyophathwa ngumntu bubuyatha because awumazi nalaa mntu noba yena uphila njani udibana naye bomini apho uzotrusta umntu ongamazi nobuyathakatha athathe za-underpant azenza izinto nawudibana apha endlini uyaqhusaha uyale nale kanti zeza-underpant bubuyatha bubudenge ke sisibona xa yes bubudenge uzawufumanisa into yoba ngoku wena njengudlulela ngula-anti yibazalwane not bonke o-anti baphiwo anti nifake imoya yomdaka baqhusheka izinto abaphantsi bebhedi abaphantsi ibheyisi nale ubone ningavani kanti yena uzawuvana nomyeni wakhe and nomyeni atsaleke kuye because nguye ophekayo ngosu-anti nguye-ayinayo u-anti nguye ofika indlu bethu umoya ngu-anti abona uba iphi idyuthi yomfazi iphi idyuthi yomfazi bazalwane usubuye umncancane kuthiwa netyefisi hayi bathi khawuphake khosiphakele Imagine. indoda akho entloko irespektayo iphakele ngomnye umntu ukhona you are king umtshato wakho yawubulala laa mtshato uthixo wayithe nguyihelpa apho wayengatsho bafuna enye ewe nditsho uba bazalwane ihelpa zingangazifuni yandiva kakuhle ne but makayazi u-anti uba uhamba phela khona umda akangeni kulaa rum yenu kama noba ungayiklina laa rum yakho uyishintshe xile yenu ingcwele ithi ibhayibhile the marriage bed must be holy yakho nomyeni wakho ungasho ukuthi hayi anti akho nto jonga
uba wena kukhona into endifihlayo qha indlu yam ingandihlali xini iphathwa nje ayi-understand into yoba akangeni kwela kamera. Amen. Amen. Sakha amakhaya abazalwane. uYesu uyabuya. Uzawubuza uba ndathi yakha ngobulumko. Wena wasisiyatha. Nakho umsebenzi wakho. Ayibona Nkosi basana. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Endithi ke nantsi enye into, be a peacemaker endlini yakho. Yiba noxolo. Ube noxolo. Ungabambi into ka-2010 into yoba yeyi wake wandishunguza wandinqulisa ngedoka. Ibuhlungu loo nto ne? Imbi. Anditsho uba ndi-emphasize uba makwenziwe loo nto. But waxolisa ndithi nawe gqitha ke ngoku apho. Ndiyagqitheka? Ndiyava vele kwathuleka. Siyambonga. Ubukhe waphinda waziphinda. Mamela, ithi iBhayibhile xolela 7 times 7. 70 times 7. Per day. Ukuba uYesu Kristu bazalwane wathi baxolela bayazi into abayenzayo esemnqamlezweni. uYesu Kristu wayenamandla konke, wayenobathi waca babhubhe aba bantu babembulala. But wathi baxolele. So uba sihambe ezinyathelweni zikaKristu, nathi kufuneka sibe noxolo lukaThixo. Amen bazalwane. iBhayibhile siyalela phaa kuHebrews chapter kumfundi nwabisi. Hebrews John 12. Hebrews chapter 12 verse 14. Sendiza kuhlala phansi. Yogqibela le nto. Chapter 12. Hebrews chapter 12 verse 14. Phuthumani uxolo. Okay. Phuthumani uxolo. Uyayiva? Apho ukhona nje wena ukhangela i-peace. Be a peacemaker na. Mamela bazalwane. Chapter 12 verse 14. Niyaqonda into yoba ekhaya ukuze kube mnandi, kuba mnandi nomama. Nike nibone umama kuba ngaba uqumbile ekhayeni kuba njani? Uba nkuncu. Nabantwana bazafika. Uxhosa uthi mama hayi. Uqumbe ke sana kuhambe iveki nezibhindi ezintathu benyanga. Awuthethisi le ndoda. Abuye sisequmbile mama. Yebazalwane. No perfect. Na into ezinyamezeleyo noba ngangazitsho yini. Thina silula ukuzi-identify izinto. Bona ke ngabantu abavele baqonda undenzile fine. But xa uthe uxolo uyaqitha. Into ngutata nke niyiqaphela. But thina kutheni sizawulanda thina ka-2015. Senze bentsha kwinto endizakwenzeka ngoku. Khipha ama-5. Khupha ii-files ezindala. Archives, kuthiwa zii-archives andithi. Uzikhuphe uzibheke apha uthi thatha. Ucinga uva njani laa mntu nawe uqosela ukuxelela into yoba heyi wena wamitha. Ungafanelanga umitha ezenzekele. Ungaba njani? So bazalwana, phuthumani uxolo. Dlula ke. Phuthumani uxolo. Nabo bonke ubungcwele. Ekungekho namnye uya kuyibona inkosi engelabo. Sibizele kulaa nto abazalwane. Endlini yakho be a peacemaker. Phuthumani uxolo. Make every effort to make peace. Uyayazi uba i-peace ilanda amazulu ahlala endlini yakho. Uyayazi uba i-peace iqhaqhulula zonke izihloko zikaSathane ezibotshiweyo endlini yakho. Because i-peace nguThixo. God is peace. Yho nto kuthiwa liphuthuma. And holiness nobungcwele. Umfazi abengcwele bazalwane. Angahambe ejona umfazi. Athi uyaphindisa.
Ewe bazalwana masizithethe izinto ezingcolisayo. Usathana uzasingcolisa sikwinto engcwele kaThixo. Masizithethe singazifihli kwenzela into yoba usuke kulowo uyayenza. Uphile ubungcwele. Sibizele ebungcweleni. Ithi iBhayibhile sibizele ngakumanyaka, sibizele ebungcweleni. Amen. Glory to Jesus. Amen. Yandile ke lento uJola yabafazi. Niyayazi nani? Uyayazi iqala phi ke? Iqala kufowuni. Ithi la ndoda ibona umhle masisibahle ne? Yewethu kasapha ifone number yakho. Nawe ungumfazi onganabo uNkosi siyatha. Nawe nakunika indoda engayaziyo. Phone number yakho inika indoda ongayazi. Uyibona uncwasile le ndoda. Beyibona masemazi ukuthi xa incwasile. Yithi hey usenza ngani phone number yakho? Andinikisi phone number yakho. Ayazi ba awuphatha. Awunabafazi abalula. Phila ubungcwele, lo mzimba wakho yitempile kaMoya Engcwele. Kulapho uThixo ehlala khona. Uthe unabisa lapho uMoya Engcwele akasuki. Yam activator ngokwakho. Into yokuphila ubungcwele umfazi. Afeli. iBhayibhile ishilo yathi into ungaqhexezi. Utsho pha ku-Exodus phaqeleni kweBhayibhile. Iphindi yatsho nje yabe yatsho. Okokoko into yoba ungaqhexezi. So masiliphathe ngobungcwele igama lakhe emtshatweni. Mayibonke Nkosi bazalwane. Masiboyikeni uThixo. Ukwakho umzi ukoyika uThixo. Ube ngcwele uwedwa bengekho bani. Umoyika uThixo uwedwa bengekho bani. Ukhangele uThixo wena wawuthe ndizothini kanye newekhaya. Awuthe bawo ndizowenza ntoni apha. Khawundifundise Nkosi andikwazi. Akho ndawo endiyibonileyo isenza lento uyibhale apha eBhayibhileni. Khawundincede. Amen bazalwane. Ungabe ngumama orhawula zonke indaba zalali. Akho ndaba ongayaziyo, qala ngapha uyophuma ngaphaya. Mama ubuthayo. iBhayibhile siyalele apha uTitus. Wathi omama abakhulu babangabi nalwimi. Aluninzi ulwimi kubafazi. Yo. Nabo ndilapha bayandihlela. Mabangabi nalwimi. Bangaxoxi. Yangogobhoza ngendaba zabantu. Uba mama uyabona lo makoti uyasilela ekwenzeni okuhle. Msondeze uthi mntanami akwenziwa kanje njalo. Yiza nokubonisa. Yithi phakla ndoda yakho. Ayithi ke ngokumu-expose uyophunga ngaye pha uthi hey andiqondi la mtshato. Yo he. Lepha umtshato kabani? Hey ayisani yabhidla. Hayi ngomtshato lanto. Ungenaphi wena? Abangabi nalwimi. Ilimo lakho ligade. Nansi into esonakalisayo bazalwane emtshatweni yethu, emizini yethu, kwi-society yethu. Fazi ngelwimi. Sizawubuzwa ke nguThixo sivile nje sinantoni? Namhlanje uThixo urekhodile lemini namhlanje. Wathi sasiselusikisiki sayithetha inyani ngokungafihlisiyo. Is up to you, you take it or you leave it. uThixo ndibeka ukuphila phambi kwakho, ndibeka ukufa, kodwa ndithi khetha ntoni? Ukuphila. Ukuphila ukwenza intando kaThixo. You will prosper. Uzibona ungaprosperi sinje ungayindawo, ufumanise uba awumthobeli uThixo. Awumoyiki uThixo. Khoyika uThixo. Nkosi omzama isikelele. Amen. Ulihlathi